Julia, my daughter, will marry my age mate. This has been my prayer for all my daughters. Hey, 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 my people, this one pass wahala. Billionaire Ned Nwoko don finally don let us know say im first daughter, wey dem dey call Julia, go marry im age mate, like old man like am. Say na wetin e want make e happen to all im children, like im female children, because to marry old man, dem dey fit dey take care of their wife just as im dey fit take care of im beautiful wives. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. How are you all doing today? To my returnees, thank you so much and God bless you. In case you are seeing my video for the first time, this is Violet Bass TV. Please kindly support me by hitting on the subscribe button and remember to put up the post notification bell so that anytime I upload a new video, you will get notified and be the first to watch. Billionaire Ned Nwoko, husband to Nollywood actress Regina Daniel, don let us know the kind of prayer wey im get towards im female children, because when Ned Nwoko wife put Julia picture for Instagram, na so one commenter come write say, "Your age mate will marry your beautiful daughter Julia one day." Na im Ned reply am with im verified Instagram page, talk say, "That has been my prayer. She deserve a true, responsible, honest, rich man who will appreciate her every day." My people, like, make I first ask this kind question. So any young man no come responsible again to marry beautiful Ned Nwoko daughter? That na the question wey people go dey reply Ned for social media. Dem dey ask am say, because you dey marry young young girls, so you want your children, like this your beautiful Julia, to still marry your age mate? Like, I no understand this man at all. Well, na im children, as people talk, na im get right to talk wetin dem go be, but e no still get right for one side, because once the children decide on who to marry, the man no go fit stop them, even though say na billionaire. Una know say Ned marry Regina at the age of 19, and this im daughter Julia na 24 years old. She was born September 23, 1996. This year go make her 25 years old, meaning she senior Regina Daniel as stepmother. So her father, Ned Nwoko, don let us know say im prayer na for her to marry billionaire, to marry rich man wey be like am and wey go fit take care of am. Many people attack Ned Nwoko for Instagram comment section, talk say, as a father and a responsible one at that, you no suppose get this kind prayer for your daughter. Why? Because that commenter tell you say your beautiful daughter go marry your age mate, meaning you want make your daughters marry old man just as you dey marry these young girls. Una know say all Ned Nwoko wives na young girls. As e talk that time for interview say im marry all im wives very young, like the second wife wey be Lelia, the Moroccan wife, she will just be 30 years old this year, and she has been with Ned Nwoko for the past 10 years. That is, I don't understand. Like, this man love freshness. He love fresh things, like fresh girls. So na the same thing he want make e be say all im daughters follow, and people let am know say there are good young men out there. They are rich and they can be able and capable to take care of her daughter. Why e go dey pray this kind prayer for im daughter say e go marry im age mate? Many people really attack Ned Nwoko for the comment section, talk say the man no responsible at all, meaning no young boy go fit come ask for im daughter hand for marriage. Well, my people, make una leave una comments for the comment section, like, hear your opinion, how una see this kind thing wey billionaire Ned Nwoko, husband to Nollywood actress Regina Daniel, write, like, wetin im think or wetin una feel say e do, whether e right or not. Because for me, I no know wetin I go talk put for the matter, because if I say make I start to dey read all the comments wey people comment, people insult the man well well. well, which I no go come dey read for here. But everybody have the right to his or her own opinion. After all sef, na the man daughter, na him know how he wan do him children. But for am to write am publicly say him children, like him daughter Julia, go marry old man like am, the thing get people talking well well. So my people, make una leave una comment for the comment section. And to the fact say this girl even senior Regina Daniel, the thing get as e be say, man, this man, like, I no just know why he like young girls to marry. Meanwhile, according to rumor, they talk say this Julia, like this Ned Nwoko daughter, and Regina Daniel, they no dey agree at all, because the girl feel say na greediness na im make Regina marry person like him papa. Like, how person wey she senior go come marry this kind old man just because of money? Even recently, according to wetin people talk, say the girl no even celebrate Moon, I mean Regina son, when he just complete 1 year birthday wey they do recently. So they say this girl Julia and Regina no dey in good terms at all, because the girl see am say no small girl or no young girl like Regina with him right sense go come marry person like him father, if not greediness. Anyway, my people, na this kind girl now, na him father dey say the prayer wey he get towards her na for her to marry him age mate. I no understand why this man dey feel say he go fit persuade this girl Julia to marry that kind man, because when this girl go get this kind feeling for Regina, I no know why him father feel say e go work out for her. Anyway, my people, make we not talk too much for this video. Make una leave una opinion, leave your comment at the comment section as I talk am before, whether wetin the man talk, whether e make sense. Maybe because everybody get different way of reasoning. Maybe to some they like am, and maybe to some they fit not still like am, just as many people still attack the man for Instagram comment section. Thank you so much, guys. This is Violet Bass TV. Thank you for your massive love and support. If you have not subscribed to my channel, please support your girl. Hit on the subscribe button. And to my returnees, I so much appreciate you all from the bottom of my heart. God bless you all for keeping this channel growing. I will see you on my next video, guys. Please help me share. Bye for now. Bye.